Agbe me pete o vivi se pe nye son de pe no vinyo me dalakpa. Ne me nyona o ko zunde to. Abe son de po toto le basa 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 basa. Aviva fa ko nyi fa fa du kli dudu ple me no pete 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 pete. Ya do a chone son de pe de we. De menye mianto wewa. Yehowa mawo gbogbo ya klende nyaglodi la ovenu me. Le pakpe de ka la fasi ke bla ton vo seke me 1959. Ya on la gban le cho sron gbe nono un. Agban le o do da si yen bede. Ne klina na no viche ne po me vide. Agban le me nya o keke ta le gbegbe. Ne klina lo klina wede. Nu ko pete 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 le gbegble le sron de fe wede. Wa dodo le ma o pen kome. Amen. Never me. Ameko pete pete le jajira do ne sron de de. Yo cho akpo mawo nuku tonye to agban le yen do wa me. Agbe ko ovenu me le o. Ga ko nya o le tefe. Ovenu me jablana welo. We sam ka. Ameke si to se nu le de. Ne